Mbasha Studio. Ng'wizukulu Mbiti nene ng'wana w'ibasa, h'idege lya hasi, nali na ng'wenkulu wane u Damas, tuli hali Mbasha Studio. Baba Lao. Maji moto. Nzugu nkulu wane ubalomeela ba munhu. Hatari. Kunki Master the new melody the superstar. Kalole big name. Nali ndani ya Mbasha Record. Maji moto. Nina wenu doi. Tulibeja lyimbo lya bujumbe bo nzeko. Bademi na balemi baluha. Kwa nini? Ya kukumya nkulu one. Degelekagi bujumbe bashabiki bone. Nene nakulila mabele kana natali bana wangu. Natali bana wangu. Nene nakulila mabele kana natali bana wangu. Yali ng'wana kayulilaga kisese. Yulilaga kisese. Yali ng'wana kakukuta yulilaga kisese. Hanitenda. Hanitenda. Mitugo ja malwa ifasi. Lombage nakutolela ki. Nakutolela kitohotwa mang'ombe. Ulu nizuka shi. Gabanwa pye. Ihaha nitenda. Mitugo ja malwa ifasi. Alo bebe kulwa shi ukutolela ki shi. Ukutolela ke kulwa mang'ombe kagabanwa pye. Ulu nizuke nzego ijo giki. Oliho ng'wana Malunde. Ulu nizuke nzego ijo giki najichilulaga. Oliho ng'wana Malunde. Nachalya. Nachalya wilaga kabili. Oliho ng'wana Malunde. Nachalya wilaga kabili. Na bandalo ya kule, na bandalo ya kule, yape kudili nyanza, hukushema mpaka ulimbile. Yape kudili nyanza, hukushema mpaka ulimbile. Habe yogoshilelwa. Hete mhayo ngeni uku ba munhu na bingi twabo balefilisika. Unene ulu nizukila, hangi bamajiwa mafazi babehi, hangi bajimala kujihongela bashimbe. Na bene nang'winhe pole du badugu bane. Kashinago wibika bobi bokala mwa masomishi. Kashinago wibika bobi bokala mwa masomi. Mashino gatuma ayulela mamizuo. Ayulela mamizuo. Mashino gatuma ayulela mamizuo. Ihaha nitenda. Mitugo ja malwa ifasi. Shoka kashiki nakutolela ke. Kutolela ke kulwa mang'ombe gagabanwa pye. Ihaha nitenda. Mitugo ja malwa ifasi. Tukutolela ke kulwa mang'ombe gagabanwa pye. Igete na shikedodo she Ebutyame ng'wa Nyelele. Ng'wa Nyelele nkombozi o Tanzania. Hamo nose nakalombele ku mizimu. Amolo geke Nyelele ni bakashokaga ne. Yombage niza ulole Tanzania. Tanzania uko yashikelile na kumya. Tukuluhaga balemi. Igete na shikedodo she butyama. Ng'wa Nyelele nkombozi o Tanzania. Amolo geke Nyelele. Yombage kulu ni bakashokaga. Weza ulole i Tanzania. Uko yashikelile shinakumya. Kulone Damas. Akabuja gete. Bademi na balemi baluha. Kwa nini? Aho dading'wa, nali okutuja nzwi, nakulombaga. Nubuja gigeta mafazi ninga gizile haha. Nang'aye nani shibadogwe Tanzania. Nang'aye Magufuli shi. Nang'aye Magufuli babeye Tanzania. Alikuwa anachapa kazi. Kifalu ntale Tanzania. Yale mbogwe niyo. Nang'aye Magufuli babeye Tanzania. Ole kifalu ntale Tanzania. Ole kifalu epogomela ge Tanzania. Mashino gatuma jadayulela mamizuo. Mashino gatuma jadayulela mamizuo. Badugu bane nalizukila, ulu nizuka i nzego ijo giki najichilulaga. A bangi ulu bugubona bumana giki, nguno nang'we uli shalo duhu. Naamini Mungu yupo. Hapa duniani, kila mmoja na maisha yake. Nene nakulila mabele ga Natali. Natali bana wangushi. Nene nakulila mabele ga Natali bana wangu. Nali Natali bana wangu. Ng'wana gaguku tayulilaga. Yali lyali ng'wana gaguku. Yali ng'wana gaguku tayulilaga. Gwesagigi haha nitenda. Haha nitenda. Mitugo ja malwa ifasi. Yombaga shina gutolela ki. Gutolela ki toho twa mang'ombe gakabanwa pye. Shokaga hangi. Nitenda. Mitugo ja malwa ifasi. Tugutolela ki kulwa. Alokulwa shi. Gakabanwa pye. Ulu nizuke nze gwejo giki najichilo. Oliho ng'wana Malundu. Ulu nizuke nze gwejo giki najichilolaga. Oliho ng'wana Malundu nachalya. Alili chalya. Kabili. Oliho ng'wana Malundu nachalya. Wesaga kuli ndalo ya kule. Naba ndalo ya kule. Yali lyape kudili nyanza ukushema mpaka ulyembile. Nyanza hukushema mpaka ulyembile. Yape kudili nyanza hukushema mpaka Yombage ko wibiga shinaga bobi bo kalamu amasomi. Mbasha Studio. Baba Lao. Naimba nyimbo ya kuimbia jamii, siimbi nyimbo ya kumwimbia rafiki na ndugu na jamaa. Sikilizeni washabiki zangu, nizungumze na mheshimiwa mmoja katika kijiji chetu Mwamapuli, anaitwa Silas, katika umilikiaji wa dawa na maduka muhimu, hata iwe saa 8 anahudumia raia, hana uzembe na kazi yake. Hali nang'we numpangi o sauti ng'witanage Sosi Peter. Sosi Producer. Kwenye boko. Hatari. Habari zangu zimpate Mabula Mali ya Tabu katika kijiji chetu Mwamapuli. Kolone Damasi, alomelaga Abatanzania, zungumza na Watanzania tena. Osega Ntale! Kunki Master the numero the superstar. Kalole big name. Ya Mapuli mhinda nene. Yakulota natolaga. Nina udoto. Unzu naone. Naling'winha pole. Alilalamika Maiko. Ashila sana Maiko. Legizoka mpaka na Maiko ayo ochilulaga gete. Lakini doto amaji kalwaga cholagwa mang'ombe madoto. Cholaga duhu. Nembi najitulage du. Ulu guhogoja ningi, mhogojage nanghwe. Zitobiza ng'oba gute nene. Chai! Uyo aliyomba Damas, ng'wana o ntemi, Kalole big name, Full Entertainment. Shinagawaya, kono gwa mashenene, nhungukilwa, ndani ya Mbasha Studio Recorder. Baba Lao. Nolena li Baba Lao. Obeja nkulone Damasi, nitanage nali Doto kwingila Shinyanga Maganzo, hapisu kwea wa Kitanzania, hatari sana. Nakuhama jeya ha Mkwajuni henaho, nu Jose, nu Ema, nakuhama nang'we Shala itobanilo henaho. Eliya Nyanda ng'wa Sama, chibaga nang'we idaka makono ko. Hitetela bukobo ng'wa Jilomba hali Masunga Jilomba. Nakuhama hoi nshabyone, hitegelekagile nilo mzee wa kuwaharibia ratiba. Haribu ratiba. Halale cheza ha matika henaho. Higwage hoi nang'ho lilo likupandike. Ndegelekejage ga kalamu. Shikaga hali Mogi o Salunishi. Hali Bonifasi Tungu. Huganghame hoi. Chibaga nyandone, huyo Mogi hela ojitunza ngole ite kuyujihongela bashimbe. Bebe, ali saluni lyako lenilo. Nitegeleke nebiche yombe badugu bane hato. Geke loli mbosho, ng'wenekele bugangamayo, geke mzembalo. Halitajila chibanda mwaha milugu. Geke Maiko ng'wana ng'winji, kupandike mhola jane. Halilalamika banyalali bako geke, ona umelala sana. Amka, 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 amka. Nalemile ukushoka numa ng'wizukulu Mbiti nene ng'wana wibasa, idege lya hasi, hasayini bingi. Mwanajeshi anayejiamini, sirudi nyuma nasonga mbele. Shimizaga mpaka ushike nuku nkilo nu mongo, ushike ng'wang'wa ni zengo. Ugangishe hoyi uzengo. Kaya yalemela mboga bayinga, yalema ukusama. Ng'wizukulu Mbiti nene ng'wana wibasa, idege lya hasi. Shimizaga badugu bane, shimizaga uje ukihame ikaya ya ng'wa Njangu, umpandike u Mhandwa. Shimizaga ukanghame nu Zengoshi, undimi o mayiku, ing'wa mbogo. Shokaga hangi nuku nkilo, shokaga hangi ni itobanilo. Shokaga hangi ni itobanilo. Ukanghame u ng'wana Lino. Ung'wile giki mamina, gofuma hangi u ng'weji. Bayubuja banhu giki, bebe, i gete ng'wa Njangu buli shi batogilwe udegeleka mimbo gako ninga badugu bako. Lelo koya, bebe Mhandwa, nutungu. Nati na huruma balengi kudila imongo ilo likansamya ng'wana nkiningi. Giki bebe Yohana, amatiga henaho. Nakugisha hoi jumla nu Tembo. Ukobo ng'wana Sagasu ubu nubo. Shindikaga hangi mpaka shokaga Igunga shi badugu bane. Shike kuli nani sho kuli mayo ng'wana Welulu umyala Mabasa. Kwinga henaho hangi ujitume mhola jane mpaka Imbeyu kuli Adamu. Ubawile giki nakulilaga na ukumbukaga nziku. Nitegelaga nebiti ato. Shikaga hangi ukuli Njile Ilinga. Mhola jane jimpande ku Masunga u Nyanda Jilomba, AKK Maliamba. Mzee Makompyuta. Ofisi nzuri. Hola gigije kamera yingi ya ndege. Alibawila giki watulie wengine. Sisi bado vijana we, sisi bado vijana. Tuna mambo mengi ya kufanya. Shindegejaga ng'wana wibasa ng'wizukulu Mbiti nene, idege lya hasi. Giki bebe Masebu. Ninga nakuchembelwa ngoko, nabiza leka kamayi. Nati nikungwike nikute Mbiti, kushika nakupula mbuli. Ng'wana wibasa ng'wizukulu Mbiti nene, idege lya hasi. Mbasha Studio. Baba Lao. Nati nikungwike nikute Mbiti, kushika nakupula mbuli.